Wel, dwi yma ym Hen y Groes. Mae'r tywydd yn braf a'r hail ar ei ora. Ond beth bydd yn Hen y Groes, dwi'n clywed chi'n gofyn? Wel, mae hi'n wsos Gwyl Fai. Wsos o hel pres at elusennau lleol. Ac eleni, yr elusen ydy gwasanaeth ambulans awyr Cymru. Fe ddechreuwyd yr wsos gyda taith feician o ddedig o amgylch y Wyddfa. Pen y Groes oedd y man cychwyn a'r man gorffen, ac roedd y daith yn 43 o filltiroedd i gyd. Roedd yna 5 ar hugian o hogia ac 1 dynes, a phob un ohonynt wedi gweithio'n galed i gwblhau y daith. Llwyddwyd i hel o ddeutu 3,000 o bunnoedd, ac roedd pawb yn hapus ar canlyniad. Neithiwr fe gafwyd disgo i ei ienctid yr ardal, ac fe lwyddwyd i hel dipyn go lew wrth y drws. Roedd y plant i gyd wedi mwynhau eu hunan, ac methu disgwyl i gael tro ar y karaoke nos Sadwrn unwaith eto. Noson lwyddiannus felly. Heno mae helfa drysor sy'n cael ei chynnal o flaen y neuadd goffa, ac os da chi am gystadlu, mae angen i chi fod yna erbyn 6 o gloch. Os da chi yn y cyffiniau, dewch yma i gefnogi mae'r elusen yn un dda. Welai chi yno.